Uyo vho no khou pfa ndi mungo wa radio yavho Thengwe FM. Ri ḓo vha ri khou vha hashela thwii zwoṱhe zwine zwa kwama ḽoṱhe ḽa Thengwe na vhuṅwe vhupo ha tsini. Ndi yone no khou ḓa fhaḽa Thengwe Traditional Council. Ndi yavho, ndi ya lushaka. Thengwe FM, thikho The yashu. music just feels so good. You're on the number one. Hit music belongs here on your number one station. Thengwe FM thikho yashu. Ronda fhasi ri tshi vhona khosi muhwalo nṱha ha ṱhoho thema ri khou shavha nḓou muthu ri shavha o imai a dzula fhasi ri a nyadza ṅwananga ri ḓi ri u ḓo ḽa a fura o no fura u ḓo ri vhudza zwi re mbiluni ḓo tou vha khakhamelo amba dza vhapfufhi dza milindi dziṅwe a ḓambela zwiṱangani dziṅwe a tshi ambela.